semaforo verde. Fantini Mattia. Mattia. Primo posto, categoria 8. Bravo, Mattia. Tutto un podio. Oh no! Il podio è tutto nostro, abbiamo pagato la gara qua. Via.